моментально там был Сабиров то успокоили, он курдук аэробика, он на бокса, курим как ты лахтар. Паром у твора не хэви, толерен, это хэм варам мы. Усалдан этот серийный рюкзельный бит, он ухабиенен, а что это к младжинан, он к мыганан кундулле, это что гей. Битит этот махакурамит, он тар спортсмен на рекламит, ну мен рюкзельный курюен. Аллаху бутын уран ребит. Танаттан, хумдан, ием аллаху бутын аллан. Это кусалдын херен күндюлен. Он тарпыт спортсменнера. Олсу шедукаттан, усе херкиддин дарден бастын маған аллахпын. Апыт дит маскыдыттан номно айылға бәйдін. Хеджеттерін ұйтан көгі көтірдерін атта. Тұғы жүй. Бұнтардардан ұғыз алданларға. Әңірді! Алта жас ұстатайынан келі бұл апытта. Аха, мысы күні өмірді ұсқолаға түсті бүт. Бұл құрын құтты ұстырып маңда туралдыр. Оны жомбұт кейден олық тұрым болан әрелер. Бегіне алта жасқа намінен дүпсін нәхілегі ұңғыран тұрар. Бүгінгі үйте маған күнге, әйегіне әғаттелей келді. Құсал күнілуғын әдәркес келді қырғырта. Долан Бачкарев, бағалыста. Yanay patala, atsanga ayır bıkkın, güres gider. Oh, my God.